nangchinghon si ne nangchiningri, non laso suluk sodak aputhak, India choli UNO alongsi keleroklo. Communal alam. Mo labangso ilitum kachithur alongsi, laso communal alongsi Armed Force Special Power Act pen ladak army nang deploy amat ilitum aphan lerok pulote ilitum methang masi kebiri. Manipur along laso Armed Force Special Power Act pen ajoine adha ladak ke state la. Adha ladak ta virang anlo laso army nang deploy ajoine. Lasi halabang ta itum matha nangji. Itum matha nangji. Ining kitung pen sitame aphrang ta chematha nangji. Penap ladak jongsi suri suri army nangthokplak arni, ilitum amat ta ithang choklem longlelo. Lasi laso angdeng nanglele ako pen, ako pen kachingvai a-solution. Thengpi kapachipui aphan le kadokave ta pressure pinang, la council asor ta nangchechaklo, DC ta nangchechaklo, itum nangchechaklo, MLA sir ta nangchechaklo. Laso thengpi kapapui aphan le itum non abang ke kengkam chechak. Accha, neli ta ningje me ko. Neli ningje ande. Accha, rat atum lapulo neli ta ahoi si kidum. Nelitum along ta nanglitum nangtheklonglo. Ko-an lone, nelitum ta hadak kachesong. Ahoi alam ke hala solution kevang abang ke committee form dan si vang. Kopilo committee ke-form? UBPC, United Border Peace Committee. Karbi Anglong ka president, Meghalaya abang ke secretary. Lason kebi anansi, halangtum kechokche amonit alangtum chenep, netum kechokche netum chenep. Anansi, non a-solution kevang. Non hadak kacharlu jo. Anke kopima kechokche nang pen nanglitum puson, langsa patta, la nathu nangkaselam apot, hala recho mat lo lake. Pu meyong ta men chinidetlo. Oh, hala mat lo chiri pharo isi do. La Umrukhuti along patta nangselamdet. Lata nelitum ke, laso committee pensi cancel plotlo. Aru CEM amathang amatha Umrukhuti vang ta, langsa problem abang. Atengri achelon kachininedet pen ajok alang ta problem solve tekang un-edetlo. Anamatsi neli methangsi chipaduk chipalak chethurlutsi hapu abang ke non damtang an ke chipinda kali, neli problem si solve bomlo. Anamat neli pulo, omarli, nangtum ta tribal ne. Itum inglong aso ya. Itum ke kilu, Brahmun aphu lo, itum pule. Lasi nangtum ke non ta kilulelo, pulo ne kipu. Halabangso give and take a-policy along ili thurdun thru kalili kelanglang ningjenelo. Nangtum chomang atum ta kilulo. Hala Byrnihat adim ke lake. Hala dak Kamrup district arai ke lake. Karkhana ko-an lo, ne hadak dupetlo company atum ta, Ashok Leyland, Tata Company, Birla Company, Reliance Company atum ta hadaksi duthiplo. La Meghalaya iplang kap supply koila coke ta hadaksi dolo. Bang bhari bhari a kene a-showroom dolo hadak, arnisi nangtum kayona ke kene a-revenue kelong loksi 1 crore 4 lakh arnisi, hala dak. Hala sadi ma nangtum bidiran kokpo, Assam aphan pekdetpo. Anke ako ladak la arting chusi ayu si nangtum ke jak si met non laksi nangji pu. Nangpidet sa nangtum ke hala dak ateng ne kan tharu ko dak na develop thek helo. Aputhak anta nangtum pen netum ke homan ineng heno, nangtum la chusi arting kechithi ta bang suri ko-an ke chomang thilang helo si ne. Ahok lo pusi pu kente latum ta. Alam ke lasi itum abang ke non puthiplo netum pen ta. Ye give and take ke netum ke kipi ta mo ave ke kedeng ta mo la phang bon ta MLA sahab pen yelo ba ilitum. Ne koson ma la rat. MAC tum yelo. Lapen ilitum chini nangji abang ke Amreng constituency si Karbi chomang Tiwa kopi ajat ma kedo, Bihari kopi ajat ma kedo pen anghu isivet kaselam ke Rina aphan. Lapen ke Socheng constituency si amonit kedo-an ke anghu isivet kaselam ke pu Rongphar sangho MAC aphan lo. Pen la constituency serkep anghu isi keselam ke puar pi ke MLA aphan lo. La apotsi itum kadokave dak kapat arat keduk kelak ne chinilo, kesung ne chini khailo. Aru neli kai ta vangver dak pine kesung pine pu mat ne pine neli vang, sulom te neli vang. Lapen ahoi adoi ta neli nangpaklang lirlo la lahelo pu lake MCC ta alangtum ta nangpet, MCC ta pu ta ilitum ta dong ne. Seta alam ningje chot. Ilitum a-CEM abang ta public a-meeting along MCC ta pipe pu chot abang non chokchelo. Ilitum rat pen memorandum pisi, je special alangtum mane session hang nangpo. Hang pen session chomang atum ne cheparai haidet. Chomang District Council cheparai haidet. Pute latum ta, netum ta MCC ta, lahoi a, lahoi ke ta, la constitutional boundary ateng ke netum ta nangpithet thelo pu. Ba declare ta nang alam jutkok po daksi. Anke chomang atum ta penap pen ke anke, oh, longlelo tangho. Hukpo ke. Pulo tangte ke. Aphrang Mikir Hills pu pen Khasi Hills pu kachekak ahut ningke, lapu Chomang la-an ke onglo Chomang rong manang selo mati. Hala pu damruk kan te latum. Somthot si non ta longlelo tangho pu pen ke. Latum hidi chejorji ta chejorpo. Chejorji seta itum aphan ke chingki mesenpo. Labang si a-solution pevan nangpo. An la ke pulo tangte kachichoklok kachithenglok pu abang ke. Pini pudam nang, nangli abang nangpupo, nangtengrok isi lapu nat la. Ne abang nangteng atanglo. Neli nangteng chot lang, nangli abang kaibong van tanglo. Akaibong si nangli kevan chot lang, neli nangteng toklo. Ha neli nangteng chot na lang, nangli anopak ri atanglo. Nangli anopak ri chot lang, neli nangthu atanglo. Neli nangthu chot lang, nangli hile san tanglo. Nangli hile san chot lang, neli abang nang-ap atanglo pulote problem ke lake solve selo. Apotsi, neli ke border along si kachingtang tanglo, netum ta hirdu phat lo, lo per along ke. Magistrate aphan amat kachetho hedi bethen ta klemlo, klemkle atum lilo. Pen border alam ke neli ke Shillong along ta batai nithom chingvai dun long ato. Human Rights Commission along ta dun longlo. Hala Mukroh along kachi-ap a-problem ta neliphan si appointment nangpi neli si chingki pidun army atum police atum ba. Ta haidundetlo non achipindak kali. Nangtum a-jurisdiction si chinine. Ha? Arlo an kilometer throk soksi vang si thengpi nangkenghu le. Nangtum chipehai alam thedulang ma puko. Chipu nang puko neli. To. Netum ma nangkechokche, nangtum ma kechokche. Karbi Anglong a-Chomang, Karbi Anglong a-Nepali, Karbi Anglong a-Bihari, Karbi Anglong a-Karbi, Karbi Anglong a-Bongali atum. Meghalaya arlo vang thengpi arvo pak bang nangli. Nangli pute non jong dangot. Uneri pu. Bang thekthek ma nangtum. Thengpi nangkang pute nangtum. Netum marhi put bak si van si Meghalaya ok nangparhi pu he. Theklong ma nangtum. Netum ok ta nangparhi he. Nangtum angsong arhi pu nangko-ot kre pu ok ak le paparhi nangpupo. Chodan nangchorput. Langroi ok kathi chot kali. Hak ta thidunlo, bi ta thidunlo, methan ta thidunlo, chelong thilo, chainong thilo. Monit atum ta chinine atum lang jun atum thilo. Netum nangdin de sila. Netum bak chili put bak si van si pu nang ama Meghalaya. Hile penang lut nangtum. Lasi rong aphak apo apo.